Katala fatilo Samoa Entertainment TV fa ingo ne po iwa ya songa lue usimali fa afonga ya tamua ole ne po ya fo. Ile afea yo Samoa sui failo tusel malo telo America Wendy R. Sherman. Ile fa ingol mai Sene. Wo ya fa afta ya ile fiongal pale mi ya fio me na o mi mata afa ile fa tali mata ngo fie mo ia. Ai mai so le tau nu mai ile masina mo mua. Wo fa to ato eta talaife wa inga fa alva malo Samoa. Taru le silia ile lua tau sango tapunia ona ole COVID-19. Mai fia momoli fo ila na fa manu yanga tele. Ile fiongal pale mi ile va inga olo natunu. Mai le fa ma ina PCI ile langi atoa. O se mitanga fo ile ya America ile ngaluenga fa atasi ma Samoa. E ala ile tufa mai o tui fa suli mafe e pui ai Samoa. O ile ngona fo ile nganga fia ile amata atoa yo lana fa ngamalanga. Ilo tato itu langi mai Samoa. Olo o tato tua oi pa anga malosi ai o se wole lei. Le sauno ula ntasia o tato tulu ui lana fa ta oi fa nga malo fa temkalasi. E au fia ile alo io ai ata tawa tangata. O le aloa ia o le whaalia o langona ma le saulutonga o tapo inga lotu. Po o le talitonunga ma le talitonu malosi i le tāua. O le saulutonga ma le tatala o whaasalaunga. O le la wheloa inga ma le pālemia. Na tala no ai i tu tau le whaapaanga Amerika ma Samoa. Ma lango malosi alo nā tunu. I le wha malosi au le tu whaatasi o le fono a malo o le Pasifika. O whaafta iai le fono a malo o le Pasifika do lato wala au li atu. O le sui presidente o Amerika, Harris, e whaisana sauno a ngai lunga so ta inga tele vave le fono a malo o le tato i tu langi le masina tanuai. Mai ua ta pena fo i le presidente o le malo tele o Amerika, e tali malo i ta o malo o le Pasifika le masina fo se tema, i le taimi o le fono tele a malo au whaatasi, o le United Nations. Sauno fo il sui whailo tusia Amerika, na la tala no foi. Mal pale mio Samoa le ngānu nue whatasia il pui le o tangata o tumotu, mai wha mai pipise pe o le COVID. O le simta upu, o le whapaanga, i le vāo Samoa, ma le US Coast Guard, le vai ngai pui le ngāta i whale a Amerika, ina ia vaai ane ma le saonga le mua tua oio Samoa, mai whanutanga whaasoli tu la fono, ai o a fianga o sisi o manga o nā tuvasa, ma lona tamau a inga. Le whaatala noa fo'i, se sao o le whaala puputonga o le Blue Pacific, le ana whaato a whaala uloa o amata mea i le malo o Amerika, Australia, Japani, New Zealand, Britannia. O se whaapaanga ma le Pasifika whaatau i a fianga o suinga o le tau, ma le atina eina o le tamau a inga, i a whaawawa i peo na sa o loto le waftau siai, ma le Pasifika. Na fia fo'i le la whaatala noanga le tāua o a onga, pe fo'i o le awa i ato sui ma le Pasifika, i le fono a tai talavou. O le porkalame le o tai talavou i le Pasifika, e a vea masotanga isi fo i au ngātu pulanga ilumatu, po o tai o malo Amerika, tai o le Pasifika, New Zealand, ma Australia. Tau no fo i le sui whailau tusi Amerika a wa ua tātou i lo o le o oina le lei, mangalu nue whatasi, o le awala le lei le se lumana i sili atu mo le i tulangi nei, ai o le lalangi. Fola fo il te maita i sui whailau tusi o Amerika, le toe fo i mai o pisikoa i Samoa i se taimile ta mai. O lo tala pelo lato ofisa, ai taluai o le wha mai tele, wa le ai ni ana volunteers i le nei taimi. I to tono le 5 tausanga wutuanai, wa se lia i le lua afe pisikoa Amerika, na ngalunu e fua i Samoa, o se wha ailonga tu matila leo le wha paanga, ma le wha uo le vao tangata o Amerika ma Samoa. Na ia sauno o le fo i wo mai lo tato tunuu, ma lo tato i tulangi, e wha alongo mai a ilo ai o na uso matuangane le Pasifika, o tasi lava tato o se ainga, ia tato tu manga i whanua, o tato whataua ma e mawhaia mea uma, pe awa tato tutu whatasi o se paanga. Ma toi whaaftai ai fo i Samoa i le tali wha alo, o la ngona i le mawhanawhana o le taunu ua i whanua, o la lato au malanga, ma ia wha awawa i pele nei mawhtanga i le vāo malo e lua. O whalaulo alo i a ilmtanga luenga o tina amtamaita i o atina e ofio anga manga fsota i le lato mau, o le malu i fale. I lunga o ala fsota inga whaasalalau mo le whaititi o sa wanga i tono Samoa. O whapaanga malo o whaatasi o le UNICEF, le Unia Europa, to manga mo e popua ngātia, ma ofisa whaasalalau nau ta inga ia whaamawa lunga le amana ia, o tu manga e mautino ai le saunga le mua whanawiti mai sa wanga,
Le suia o mawhauwhonga mtaltonunga o tātou masani Italia, ai a whaina i le soifua saonga le mu ai maise lava i tutonu loto i whale o le ainga. Tātou teo ese lo mo le tua mo le vele tua o ia o le maola e pele o tātou roto o veo tai e fisosoali e tātou whakitauli ma tai o tātou lima i ala tunu uma. Our morals will be jeopardized by the ways of this world. O le fisosoali le tuspo ia mo tātou le mei taia. Ma i lau whanau o whanwhana o mai ke le maa se au tū manga wha Israelu ngofo kai whai kukoa. A ngofo ral kai whai kukoa ko le o wako i ngate kongo kei te wako i ngate kongo le maro. O mai le ma maa se ai loa i ei whanau. A te loa le fau mele. A inga Samoa yaso ia au ngati kuranga le ia. A ko kele lo whanau o ka se miko ko ima. E se a inga ko kele o anga marosi e Samoa yaso ia. Waso ni, wa pule kupe mai lava le lua langa tau kaka miki. A waso le makua makupulanga I come from a family of 10. Ama ato tele le aenga, ma o se sa le karanga solomonga. Mai o ufana i tanga ungu le toa. A ngofo foi lan ka maroa por kai fongo kai. Se marosi longa leo, se marosi ngoloko esa. E ia whanga o marosi le whanga. Waba aile se senga ma mewa fisuia ia vena. Ia o se awa te aule nan fam nan tu watu o ngalo le tua ma le fionga le tua. A o we live life by the choices we make every day. Stasile of le Spotlight Initiative Samoa ta wala malimtanga rengo tinam tamaitai. Ua wha moe ina ia siti ail sila fiamal malam maanga o tātou tangatele nā tura. O mafua anga whaavai ma fianga o ngaonga o sa wanga I sosisi o manga o soifua. O le whiongal minsta langolangol mtanga adwenga o tinam tamai ta il tō whase wa muli whasi toma. Ilana sauno ngalo I eta lai wha moe nei moto tina I le asafarai le vai Sene. Na ia sauno o le atoanga o le puipuinga o whana witi. O le nganulue whaatasi le o mtanga adwenga na malo. Whala puptonga tuma oti, e ka le siam tanga te lau tele wha moe le langlonga sua le malo. E wha awae nei tau mwhainga umai lunga o le wha awae papa, o la tātou wanga nu umal wha kerisiano I fusia yanga tau sili o le wha aloalo, alofa ma le tau sia o le vata puia. Pena sao no le minsta langolango. O le ruaisu su engan wha tino le malo Samoa, I le lua fe sultolo e wha tau I puipuinga o whanau. Wha ilua mai ele maua lunga o pasene o whanau e a fia sa wanga ese tono a inga ma onga. So enga fo in fatino le vanga puipuiaia ya tau fatangata soifua. Ile official komstina sulfa inga lua fe sulvalu. Fa maoni ai le mawalunga le pasene o sa wanga ile va fa le ngadi I tono Samoa. O nei fa maoni nga nalia e mai foi. Le tele wa afianga o le whanau e sa waina ona o maftanga fa le ngadi ai a afia I mafanau. Taloi nei le va o le lua fe fluiva lua fe lua fulun fatino ai so enga le vanga fa numero fa mawina. Le Demographic Health Multiple Indicator Cluster Survey. Na ilo ai, e iwa mai le se fulu ta maiti I totonu o Samoa, la tau te whea ngai masa wanga I tono ainga. Sa nolsu I le UNICEF I Samoa Jonathan Vage, o whanawe whea ngai masa wanga I lo la tau I titi, e te lele awa noe ono sa wai nai I la tau le lumanai, pe avea fo I matangata e whaatino ina sa wanga isi, o whanau fo I a fia I sa wanga I o la tau o langa telavou. E mai ta wina le a fia o la tau tau mawhai ia o onga mai o nei a fianga I ono o vea ma maitu ma wele mawhai ona tue fofo. O le taltonunga o le li ima le UNICEF e le tau na sawa I nasta mai titi tu salava pe tu atasi. Awa e te tau na pui ma ia saonga le mufa na umalava. O le neipol kalame wha lauloa o le atau la ilana ma ai le una ia o puipuinga mo whanau ai maise o onga mo matua le tau singa o whanau wha atasi ai ma wha asalalau ngai lunga o ofisa wha asalalau. So se awala I tutono le tunu. Lo ta imua ilm tanga lunga tinam tamai ta ia tina e fiu anga manga so tai. Langolango sua malo au fatasi mala yune Europa. Nga lue fatasi mfala poptonga tu maoti. E kalesia a fiu anga tanga talau tele. Ina iyo o le neifi au I tunu inga uma o Samoa. Awase Samoa saonga le mu ina ia manuia o tatou a inga uma. O se whaeaia maa walunga e le iwa aia mua mua e whiosio sia inga maa loe lua a Samoa ma New Zealand.
Le ana whaatino e le taitai o le malo Samoa. Le fionga le palemia fia me Naomi Mtaafa. E wha mausali na ele whainga woa malo e lua New Zealand ma Samoa. E ala i wha me alo whaatu i le malo New Zealand o le ia o le lau fau. E le imae au na te teu. Ai o le whaatusa le o le whainga woa ma maia malo e lua. Ia wha awa wai New Zealand na wha atoa. Le teu te wina o le lau fau a ufola wai lo la sa uli to alua ma Samoa. O le ia o malo. O le kasi leo me sino a Samoa. E whaio ai le awa pa le wha alalo te afiafi sa te gei. Le afiafi gei. O le amako whapeo wha ngā inga. Le ia o malo. E le i maenga o mateu te wina. E le i kuua i ai o maura. E ala i kumani. E le i whamaka mofi o ina. E i ai le winga o le whamoroi. Ioi le winga wa kofa ai le fiona kuna kai pare bia mar ka peneta. Ile kulanga lea. Fa maruru e koe. Le faitao se kuilo vape ko faina lepo. Arera fa kalak. Ioi mga ioi finangaro fia be mar ka peneta. Mar parmene ma Samoa. Ole ia le mahera ma ke. Ole aku waku yo aura o fiona kuna kai pare bia. Ya kuwepo ya alfa ina malama. E koke malama o New Zealand. Olo whaka ni mai le akumu. Aka wo New Zealand. Hule o kouko ani ke uma e kai. Ole whai longa nga. Ole tinga ngaro kumai kai pare bia berka pegeta ma Samoa. Ole mea singa lela te aku. Take ngā lulue whakasi ai. Ole whaki ngoma ngā whakaina whaaka. Para faina lo. E kasi ngā mai gai. E leo koe rua ni sila ma Samoa. A mata ko lako. Ai wa uma o ko. E ma rola na kia. Ole suafa ria lena kia. Ole lau kou. Ya. Your Excellency, our traditions and customs prescribe the highest honors to be given to the decoration of our refinements. Today, we are proposing a change. Our relations have matured, and we have learned to care for one another. Our wishes are for you to design and find the appropriate decor to the fine mat, and even include ideas and values of the Tangata Whanua. The name of this fine mat is the New Leaf. E Samoa wa me mea ma ua ono mea e whaapipi i ai fulu sili o na maungata. O fulu mai manu felelei o le vau maoa e whaamemele i ai Samoa e pe o fulu o le ngongosina, o fulu o le toloa, o fulu whelanulonua i o le senga vau, o fulu o le fua o fulu o le manusina, o fulu o le lupe ma le manuma, o fulu o le manumea, o fulu anangata ma le maungata. Na watu ai nei e Samoa le ngadwenga le malo New Zealand e la tau te wa ili mo le whaamata ngofia ina o le lau fau. O le whiongan minista o tangata atu motua New Zealand au Peter William Seal na whai masui le malo New Zealand e whaaftai le malo Samoa i le whaia ea ma le whaaloalo o malie. E mangaku, e la ngonga le makamuli ma le whakawa. Nganga baku le mako whamalo ma le whaafkai. Whaafkai la o kou keu whakupu ma le keu whakamari. Lele foi ua makamaka ngongofo aku. Lango le maloringi. O le maloringi e Jacinda Ardern. E iai Samoa ma le Pasifika Maus. O i foi vaenga whauwhainga i le National. O le Green Party. O le Māori Party. Ma le ACT Party. E iai foi kangaka Maus. Lele foi ia makamaka ngongofo mai Samoa i Aotearoa. Yonga kulanga mamalu mong kulanga whaalu Pilipenga. Mangakula ia nga momoli ako le mako whaafkai. E whai keke foi o nga kulanga whaavao malo. Peka iangi, ele ese Samoa upolu, ese Samoa savai, ese Samoa Aotearoa. O ka kou le ai ngai kasi. Iangi ike iangi ua tele mako whaamkalanga, ai nga ngo whaafkai aku mo le whaaloalo. Ia mangakulea, e whai foi o la o kou. Ma au ma whaaloalo. A o New Zealand. E iei le upu leo le koha. O le upu leo le koha. O le mea alofa whare kupe. O le mea alofa tupe na ma au iei le mano New Zealand e au fia le Seleni mo le whailotu. Seleni le fionga le palemia. Lafo le launga palauli ma le suluafe.
mo le malosi o le whainga aluenga na ngā pātia i tā penapenanga o le alalofanga. Lau Samoa Entertainment TV mai a pia mana ta mua le whae ungol nei vai asos wha poponga le vai aso fau le alofo le atua ai wha soifua ia.